Bonjour. Alors, dans cette troisième et dernière partie des mises en situation des chapitres et qui correspond à la saison d'été, et comme nous l'avons dit dans la vidéo précédente, nous avons l'élément perturbateur de l'œuvre, c'est-à-dire l'événement qui va troubler la vie du narrateur. C'est la ruine du père qui a perdu tout son argent ou son capital qu'il portait sur lui au souk. Dans les chapitres suivants, c'est-à-dire à partir du chapitre 9, Moulay al-Islam voyage à la campagne pour travailler en tant que moissonneur afin de pouvoir ramasser de l'argent et rétablir son atelier. Après son départ, Sidi Mohammed tombe malade et ne va plus au Msid. Lalla Zoubida, mère du narrateur, triste et malheureuse depuis le départ de son mari, se rend au mausolée et consulte les voyants car elle a peur de perdre son mari. Alors, غادي تتابعوا معايا la dernière partie de le document. Alors, comme nous l'avons dit la dernière fois, nous avons dit que le chapitre 8 constitue le nœud de l'histoire. C'est-à-dire il va y avoir un événement qui va changer le quotidien du narrateur. C'est quoi cet événement? C'est la perte du capital au souk. Donc, on a comme des idées qui résument un petit peu le chapitre 8 et qui peuvent toujours servir d'idées qu'on peut utiliser dans notre mise en situation. يعني ملي يعطيكم داك السؤال ديال mettez en situation le passage هنا عندكم أفكار كتلخص الأحداث اللي عندنا في le chapitre 8 واللي نقدروا نستعملوهم في la mise en situation. Donc عندنا لالا زبيدة mère du narrateur, son père Fatma Bziouia et le narrateur étaient au souk pour acheter des bracelets à Lalla Zoubida, c'est-à-dire la mère du narrateur. Le père du narrateur a eu une dispute avec le dillel qui ne cesse de modifier le prix des bracelets. Moulay al-Islam perd son argent au souk, donc طاح ليه فلوسه في السوق مشى ليه le capital ديالو كامل. Puis عندنا واحد الحدث واحد آخر اللي عنده cette fois-ci un rapport avec Lalla Aïcha. Lalla Aïcha qui est l'amie de la mère du narrateur. Son mari va se remarier avec la fille du coiffeur Abdelrahman. Donc هنا Lalla Aïcha كنا في le chapitre précédent انها باعت كاع لي بيجو ديالها باش تعاون راجلها لان il a fait faillite. علاش il a fait faillite? Parce qu'il a été arnaqué. داك l'associé ديالو داك الشريك ديالو غادي يارناكي c'est-à-dire غادي ينصب عليه وغيدير ليه الفلوس ديالو كاملين. مراته غادي تبيع هذا لي بيجو ديالها pour le soutenir. وهنايا هضرنا justement على ديك l'image positive qu'on donne ou bien qu'on a donné à la femme marocaine, c'est-à-dire la femme qui fait des sacrifices pour soutenir son mari pendant les moments difficiles. D'abord, on a le chapitre 9. Donc, on a le thème de la solitude et la souffrance. Elle lâche la solitude et la souffrance parce que le père, justement, du narrateur ruiné, décide de quitter sa famille pour travailler comme moissonneur aux environs de Fès. Donc, le père du narrateur, c'est-à-dire Moulay al-Islam, اللي مشاو له فلوسو كما قلنا في الشابيتر 8 مشاو ليه فلوسو في السوق قرر انه يمشي لي زونفيرون نواحي ديال مدينه فاس باش يخدم تمايا في الحصاد باش يقدر يجمع شويه الفلوس و pour qu'il puisse aussi rétablir son atelier. Donc le départ du père, tristesse et maladie de Sidi Mohammed. Donc Sidi Mohammed qui était habitué à son père, c'est-à-dire le Sidi Mohammed le narrateur ما عمره ما تفارق مع son père وكانت عنده واحد العلاقه قويه بينه وبين لو بير ديالو الاب ديالو. دونك كان قريب ليه بزاف وكان كيعتبرو بحال صاحبو وكان دائما كيلعب معاه ولدو ايتترا. دونك ملي غيمشي لو بير الولد غيحس بواحد لا تريستيس بروفوند وغادي مرض. دونك il va plus depuis le départ de son père, il va plus au Msid. Puis on a le thème plutôt le chapitre 10. Donc on a le thème de la superstition. Donc le chapitre 9 on a la solitude de Sidi Mohammed. علاش هذيك لا سوليتود اللي هضرنا عليها في لي شابيتر بريسيدون سورتو في لي بروميي شابيتر غادي تزيد يعاني منها في هاد لي شابيتر لا. علاش؟ لان غيحس براسو انه وحيد ملي مشى مع الاب ديالو ايتترا. عندنا ايغالمون هنا في لو شابيتر 10 لو تيم دو لا سوبرستيسيون يعني الشعوذه ايتترا. علاش؟ لان لالا زبيده ملي مشى راجلها لي ريجيون دو فاس بور ترافايي غادي تمشي هي ولا لا عيشه اون اوتر فوا لعند واحد الفقيه سيد العرافي
c'est un voyant فقيه وشوف en même temps. وهنا عندنا le thème qui est très présent dans cette œuvre, qui est le thème de la superstition, qui se répète encore une fois ici. علاش كيمشيو لعند داك الشواف؟ لان لاله زبيده خافت انها تفقد راجلها من يبعد عليها اتسيتيرا. دونك هنايا هذه العقليه ديال النساء في ديك الوقيته اللي كانوا كيامنوا بهاد الامور هذه. دونك qui sont critiqués justement dans cette œuvre. Donc عندنا la visite du messager qui apporte provision et argent à لاله زبيده et le narrateur. Donc هنا غيجي واحد السيد غادي يصيفطو لو بير دو ناراتور خدام معاه في لا مواسونري، غادي يصيفطو، غادي يقول له دي شي واحد الامانه للدار ديالو، كان هو كان مشى لفاس. دونك غادي يعطي واحد لي بروفيزيون، صيفط معاه شويه ديال الفلوس اتسيتيرا العائله ديالو، بيان سور بونور اي سولاجمون دو لاله زبيده. دونك هنا غادي يفرحوا بزاف اتسيتيرا، لان غيعرفوا ان باهم راه مازالوا لا راجلها لاله زبيده بور لو بير بور لو غارسون اي بيان سور بور لاله زبيده سي سون ماري. غادي يفرحوا انه ما تخلاش عليهم، انه تفكر فيهم اتسيتيرا اتسيتيرا. بي عندنا لو شابيتر 11. دونك هنا في لو شابيتر 11 ما عندناش فريمون دي شوز كي سون تري امبورطونط. عندنا غير ديك لا ماري سلامه اللي كانت سبب في الزواج ديال الراجل لاله عيشه مولاي العربي. دونك سي تيل كي ا ارونجي لو مارياج justement du mari de لاله عيشه، سي العربي avec la fille du coiffeur. هنايا في هذا لو شابيتر غادي تجي غادي تعتذر ليها، تقول لها سمحي لي لانني كنت السبب، انا اللي كنت السبب باش تزوج راجلك مع لا في دي كوافور اتسيتيرا. دونك هنايا او نيفو دي زيفينمون ما عندناش فريمون كيلكو شوز كي تري انتريسانت. بي عندنا لو ديرني شابيتر. دونك هنا عندنا لو تيم دو بونور اي لا سوليداريتي. دونك لو شابيتر 12 سي لو ديرني شابيتر دو سيت اوفر. Le frère a envoyé à Lal Yaqoubi pour demander des nouvelles de Sidi Mohamed qui ne vient plus en Msid depuis le départ de son père. Donc هنايا الفقيه انه لاحظ ان الولد ما بقاش يجي، وعرفوا مريض بيان سور لان دوبي لو ديبار دو سون بير مرض بزاف. دونك صيفط له هذا الولد باش يشوف الاخبار ديالو، باش يعرف الحاله الصحيه ديالو اتسيتيرا. دونك زينب annonce le retour du père du narrateur. Donc هنايا c'est la fin de l'histoire. Le retour du père qui a apporté quelques provisions. Lala Zoubida est hyper contente. Les voisins partagent la joie de Lala Zoubida. Et Sidi Mohamed réouvre sa boîte à merveille et replonge dans son monde merveilleux. Donc هنا عندنا النهاية ديال l'histoire، يعني انتهت بواحد النهاية سعيدة. الرجوع ديال سيدي مولاي عبد السلام و دونك سي لو بونور دون توت لا فامي. وهنايا تنشوفوا عاوتاني ديك لو تيم دو بارطاج، لو تيم دو سوليداريتي، يعني الناس دائما في لي مومون ديفيسيل كوم لي مومون دو بونور تيجتمعوا تيضامنوا مع بعضياتهم، كيفرحوا جميع ولا كيحزنوا جميع اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك فوالا دونك بور لي ميز ان سيتوياسيون. دونك جو ريبيت انكور اون فوا، هاد لي زيدي اللي عندكم هنايا دون شاك شابيتر ce sont des idées qui résument bien sûr les chapitres, et ce sont des idées que vous pouvez, comme j'ai dit et je répète encore une fois, que vous pouvez réutiliser dans vos mises en situation sous forme ou bien sous forme d'idées, c'est-à-dire dire de petits tirés ou dire sous forme d'idées avec des phrases simples, courtes, etc. Sinon, vous pouvez les présenter sous forme de paragraphes. وعندكم هنايا l'essentiel si vous voulez. Donc كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الشيء. قراوه وسمعوا لهذا الشيء زعما دو طون ا اوتر باش تعقلوا على الاحداث اتسيتيرا، وما تلقاوش مشكل جوستومون في لا ميز اون سيتوياسيون، لان عندكم لو ريزومي دو ليستوار تو اونتيير، يعني من الاول من لو بروميي شابيتر حتى لو ديرني شابيتر. دونك التلاميذ اللي مازالين ما كي نون با انكور هذا مازال ما تابوناوش، كنعاود نرحب بهم في لاشين، وكنتمنى انهم يتابعوا معايا الدروس باش يستافدوا وما يلقاوش مشاكل ان شاء الله في الامتحان الجهوي ديالهم. Donc je vous souhaite une bonne fin de soirée encore une fois et à bientôt.